Molodhân jhâ' jâ-ngajâ ghâllu. Molodhân ajunan saandi'ân. Mampu manabi ajunan bisa amolod pribadi cè' saèna. Ompama ajunan kellar ajhâng-onjhâng tatangghâna 200 orèng, cè' saèna. Èngghi mon ompama kellar namong 20 orèng, cè' saèna. Ompamana kellar ajunan 10 orèng, saè. Ompamana ajunan akellar namong lèma' orèng, saè. Ompamana namong kellar duwâ', saè jhughân, bân lakèna wâ'-duwâ'ân, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Mongghu èyatorè, nèka molod jhughân. Ma' taghâ' perrat ghulâ, ya Allah. Padahal kita sampè' ka 12-an. Dhâddhi sè mampu amolod pribadi cè' saèna. Èngghi manabi amolod pribadi kèng jâ-ngajâ ghâllu, sampè' tang-taotang, ta' ollè, ta' ollè, ta' ollè. Molod pribadi kor jhâ' maksa'aghi. Dhâng-kadhâng sabâgiyân dhaèra alako sataon ka Malaysia, pan molè pas èkamolod kabbhi sampè' andi' otang, nèka ta' ollè, ta' ollè. Kanjeng Nabi nèser pas èmolodhi sampè' èotangè. Kala' biyasana bisaos, kala' biyasana. Èngghi jhâ' dhâng-kadhâng pas jâ-ngajâ ghâllu. Berkaddhâ bâdâ sè ngangghuy galon. Acem-macem. Bâdâ sè ngangghuy bherrâs ghân sakampèlan saghâmi' kilo, ghân sanapa ratos jhâ' lebbi 100 arghâna. Bâdâ sè mènnya', mènnya' lettèk, mènnya' nyèyor, ongghu, ghân sadrum. Bâdâ sè aberkat ajâm. Èngghi, ajâm matta, ajâm odi', pas èkaberkat. Adhu, can ghulâ nèserra, ya Allah. Èngghi mon ngan ghulâ bân empèyan bânnè kèyaè rèng awam. Mon kèyaèna sè aban-surban pas èberri' berkat ajâm, èyatorè berkat ajâm. Mon pas èpapanco'è dâ' remma. Molod panèka dhâbuna Kè Musleh Adnan bâdâ duwâ' èkowa. Èkabâlâ. Nomer sèttong, molod pribadi. Mon mampu amolod pribadi, cè' saèna. Nomer duwâ', molod demokrasi. Kadhi ponapa molod demokrasi? Bâdâ è masjid areng-bhâreng, molod demokrasi nyamana. Sè nyombhâng adhâ'âr, sè ta' nyombhâng padâ dhujânan. Sè nyombhâng ollè berkat, sè ta' nyombhâng ollè duwâ' bân ana'na. Nèka èkoca' molod demokrasi. Ta' ponapa molod demokrasi, sè penting kaulâ kalabân ajunan nyambhung ka Kanjeng Nabi.